Pourquoi les ailes d'avion sont inclinées vers l'arrière? Vous aurez sûrement remarqué que les ailes des avions de ligne ne sont pas perpendiculaires au fuselage, mais bien légèrement inclinées vers l'arrière. Pour comprendre la raison de cette inclinaison, qu'on appelle d'ailleurs l'angle de flèche, il faut avant tout s'intéresser un petit peu à l'aérodynamique d'une aile d'avion. À cause du profil de l'aile, l'air circulant sur le dessus d'une aile est accéléré, ce qui permet de générer une force de portance. Cette accélération signifie que l'aile d'un avion volant en dessous de la vitesse du son, comme les avions de ligne, peut voir un flux d'air circulant plus vite que la vitesse du son. Le problème de l'air qui se déplace proche de la vitesse du son est qu'il vient générer une onde de choc qui provoque la séparation de l'écoulement de l'air sur l'aile et donc une potentielle perte de contrôle de l'appareil, en plus de venir drastiquement augmenter la traînée et donc la consommation en kérosène de l'avion. Les avions commerciaux volant proche de la vitesse du son, il fallait donc trouver un moyen de retarder la création de ces ondes de choc et donc de ralentir l'écoulement de l'air vu par l'aile. Vous l'aurez donc compris, c'est en ajoutant un angle de flèche que l'on est parvenu à un tel résultat. Si on prend une aile droite, la vitesse de l'écoulement de l'air vu par l'aile est représentée par cette flèche. C'est cette composante qui va participer à l'accélération de l'air sur l'aile et donc générer de la portance et qui peut être à l'origine d'ondes de choc. Si on prend maintenant une aile avec un angle de flèche d'un avion volant à la même vitesse que l'avion avec l'aile droite, alors l'écoulement de l'air vu par l'aile se décompose cette fois en deux composantes. Une première, parallèle au bord d'attaque qui ne participe pas à l'accélération de l'air sur l'aile, et une deuxième, perpendiculaire au bord d'attaque, qui elle participe à l'accélération de l'air sur l'aile et génère donc la portance. Si on compare cette deuxième composante à celle de l'aile droite, celle de l'aile inclinée est plus faible. Cela signifie que certes, l'aile inclinée génère moins de portance pour la même vitesse, mais elle permet à l'avion de voler à des vitesses plus importantes. C'est pour cette raison que tous les avions volant proches ou au-dessus de la vitesse du son ont un angle de flèche. On ne peut évidemment pas traiter de ce sujet sans mentionner le F-14 qui possède un angle de flèche variable lui permettant à faible vitesse de générer plus de portance et à haute vitesse d'éviter la formation d'ondes de choc sur ses ailes et donc de réduire sa traînée.